Exodus 26. Éxodo 26. Moreover, thou shalt make the tabernacle with 10 curtains of fine twined linen, and blue, and purple, and scarlet, with cherubims of cunning work shalt thou make them. Harás el tabernáculo de 10 cortinas de lino torcido, azul, púrpura y carmesí, y lo harás con querubines de obra primorosa. The length of one curtain shall be 28 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits, and every one of the curtains shall have one measure. La longitud de una cortina de 28 codos, y la anchura de la misma cortina de 4 codos. Todas las cortinas tendrán una misma medida. The 5 curtains shall be coupled together one to another, and 5 curtains shall be coupled one to another. 5 cortinas estarán unidas una con la otra, y las otras 5 cortinas unidas una con la otra. And thou shalt make loops of blue upon the edge of the one curtain, from the selvedge in the coupling, and likewise shalt thou make in the uttermost edge of another curtain, in the coupling of the second. Y harás lazadas de azul en la orilla de la última cortina de la primera unión, lo mismo harás en la orilla de la cortina de la segunda unión. 50 loops shalt thou make in the one curtain, and 50 loops shalt thou make in the edge of the curtain that is in the coupling of the second, that the loops may take hold one of another. 50 lazadas harás en la primera cortina, y 50 lazadas harás en la orilla de la cortina que está en la segunda unión. Las lazadas estarán contrapuestas la una a la otra. And thou shalt make 50 taches of gold, and couple the curtains together with the taches, and it shall be one tabernacle. Harás también 50 corchetes de oro, con los cuales enlazarás las cortinas la una con la otra, y se formará un tabernáculo. And thou shalt make curtains of goat's hair to be a covering upon the tabernacle. 11 curtains shalt thou make. Harás asimismo cortinas de pelo de cabra para una cubierta sobre el tabernáculo. 11 cortinas harás. The length of one curtain shall be 30 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits, and the 11 curtains shall be all of one measure. La longitud de cada cortina será de 30 codos, y la anchura de cada cortina de 4 codos. Una misma medida tendrán las 11 cortinas. And thou shalt couple 5 curtains by themselves, and 6 curtains by themselves, and shalt double the 6th curtain in the forefront of the tabernacle. Y unirás 5 cortinas aparte y las otras 6 cortinas aparte, y doblarás la 6ª cortina en el frente del tabernáculo. And thou shalt make 50 loops on the edge of the one curtain that is outmost in the coupling, and 50 loops in the edge of the curtain which coupleth the second. Y harás 50 lazadas en la orilla de la cortina al borde en la unión, y 50 lazadas en la orilla de la cortina de la segunda unión. And thou shalt make 50 taches of brass, and put the taches into the loops, and couple the tent together that it may be one. Harás asimismo 50 corchetes de bronce, los cuales meterás por las lazadas, y enlazarás las uniones para que se haga una sola cubierta. And the remnant that remaineth of the curtains of the tent, the half curtain that remaineth, shall hang over the backside of the tabernacle. Y la parte que sobra en las cortinas de la tienda, la mitad de la cortina que sobra colgará a espaldas del tabernáculo. And a cubit on the one side, and a cubit on the other side of that which remaineth in the length of the curtains of the tent, it shall hang over the sides of the tabernacle, on this side and on that side, to cover it. Y un codo de un lado, y otro codo del otro lado, que sobra a lo largo de las cortinas de la tienda, colgará sobre los lados del tabernáculo a un lado y al otro para cubrirlo. And thou shalt make a covering for the tent of rams' skins dyed red, and a covering above of badger skins. Harás también a la tienda una cubierta de pieles de carneros teñidas de rojo, y una cubierta de pieles de tejones encima.
And thou shalt make boards for the tabernacle of shittim wood standing up. Y harás para el tabernáculo tablas de madera de acacia que estén derechas. 10 cubits shall be the length of a board, and a cubit and a half shall be the breadth of one board. La longitud de cada tabla será de 10 codos, y de codo y medio la anchura. 2 tenons shall there be in one board, set in order one against another. Thus shalt thou make for all the boards of the tabernacle. 2 espigas tendrá cada tabla para unirlas una con la otra, así harás todas las tablas del tabernáculo. And thou shalt make the boards for the tabernacle, 20 boards on the south side southward. Harás pues las tablas del tabernáculo, 20 tablas al lado del mediodía al sur. And thou shalt make 40 sockets of silver under the 20 boards, 2 sockets under one board for his 2 tenons, and 2 sockets under another board for his 2 tenons. Y harás 40 basas de plata debajo de las 20 tablas, 2 basas debajo de una tabla para sus 2 espigas, y 2 basas debajo de otra tabla para sus 2 espigas. And for the second side of the tabernacle on the north side there shall be 20 boards, y al otro lado del tabernáculo, al lado del norte, 20 tablas. And there 40 sockets of silver, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board. Y sus 40 basas de plata, 2 basas debajo de una tabla, y 2 basas debajo de otra tabla. And for the sides of the tabernacle westward thou shalt make 6 boards. Y para el lado posterior del tabernáculo al occidente harás 6 tablas. And 2 boards shalt thou make for the corners of the tabernacle in the 2 sides. Harás además 2 tablas para las esquinas del tabernáculo en los 2 ángulos posteriores. And they shall be coupled together beneath, and they shall be coupled together above, the head of it unto one ring. Thus shall it be for them both. They shall be for the 2 corners, las cuales se unirán desde abajo, y asimismo se juntarán por su alto con un gozne. Así será con las otras 2, serán para las 2 esquinas. And they shall be 8 boards, and their sockets of silver, 16 sockets, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board, de suerte que serán 8 tablas, con sus basas de plata, 16 basas, 2 basas debajo de una tabla, y 2 basas debajo de otra tabla. And thou shalt make bars of shittim wood, 5 for the boards of the one side of the tabernacle. Harás también 5 barras de madera de acacia para las tablas de un lado del tabernáculo, and 5 bars for the boards of the other side of the tabernacle, and 5 bars for the boards of the side of the tabernacle for the 2 sides westward, y 5 barras para las tablas del otro lado del tabernáculo, y 5 barras para las tablas del lado posterior del tabernáculo al occidente. And the middle bar in the midst of the board shall reach from end to end, y la barra de en medio pasará por en medio de las tablas de un extremo al otro. And thou shalt overlay the boards with gold, and make their rings of gold for places for the bars. And thou shalt overlay the bars with gold. Y cubrirás de oro las tablas, y harás sus anillos de oro para meter por ellos las barras. También cubrirás de oro las barras. And thou shalt rear up the tabernacle according to the fashion thereof, which was shewed thee in the mount. Y alzarás el tabernáculo conforme al modelo que te fue mostrado en el monte. And thou shalt make a veil of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen of cunning work, with cherubims shall it be made. También harás un velo de azul, púrpura, carmesí y lino torcido. Será hecho de obra primorosa con querubines. And thou shalt hang it upon 4 pillars of shittim wood overlaid with gold. Their hooks shall be of gold upon the 4 sockets of silver.
y lo pondrás sobre 4 columnas de madera de acacia cubiertas de oro, sus capiteles de oro sobre basas de plata. And thou shalt hang upon the veil under the taches, that thou mayest bring in thither within the veil the ark of the testimony, and the veil shall divide unto you between the holy place and the most holy. Y pondrás el velo debajo de los corchetes, y meterás allí del velo adentro el arca del testimonio, y aquel velo os hará separación entre el lugar santo y el santísimo. And thou shalt put the mercy seat upon the ark of the testimony in the most holy place. Pondrás el propiciatorio sobre el arca del testimonio en el lugar santísimo. And thou shalt set the table without the veil, and the candlestick over against the table on the other side of the tabernacle toward the south. And thou shalt put the table on the north side. Y pondrás la mesa fuera del velo, y el candelero enfrente de la mesa al lado sur del tabernáculo, y pondrás la mesa al lado del norte. And thou shalt make an hanging for the door of the tent, of blue and purple and scarlet and fine twined linen wrought with needlework. Harás para la puerta del tabernáculo una cortina de azul, púrpura, carmesí y lino torcido, obra de recamador. And thou shalt make for the hanging 5 pillars of shittim wood, and overlay them with gold, and their hooks shall be of gold, and thou shalt cast 5 sockets of brass for them. Y harás para la cortina 5 columnas de madera de acacia, las cuales cubrirás de oro con sus capiteles de oro, y fundirás 5 basas de bronce para ellas. Exodus 26, Exodus 26, Exodus 27, Éxodo 27. And thou shalt make an altar of shittim wood, 5 cubits long and 5 cubits broad. The altar shall be 4 and the height thereof shall be 3 cubits. Harás también un altar de madera de acacia de 5 codos de longitud y de 5 codos de anchura. Será cuadrado el altar y su altura de, and thou shalt make the horns of it upon the 4 corners thereof. His horns shall be of the same, and thou shalt overlay it with brass. Y le harás cuernos en sus 4 esquinas, los cuernos serán parte del mismo, y lo cubrirás de bronce. And thou shalt make his pans to receive his ashes, and his shovels, and his basins, and his flesh hooks, and his fire pans. All the vessels thereof thou shalt make of brass. Harás también sus calderos para recoger la ceniza, y sus paletas, sus tazones, sus garfios y sus braseros. Harás todos sus utensilios de bronce. And thou shalt make for it a grate of network of brass, and upon the net shalt thou make 4 brazen rings in the 4 corners thereof. Y le harás un herrejado de bronce de obra de rejilla, y sobre la rejilla harás 4 anillos de bronce a sus 4 esquinas. And thou shalt put it under the compass of the altar beneath, that the net may be even to the midst of the altar. Y la pondrás dentro del cerco del altar abajo, y llegará la rejilla hasta la mitad del altar. And thou shalt make staves for the altar, staves of shittim wood, and overlay them with brass. Harás también varas para el altar, varas de madera de acacia, las cuales cubrirás de bronce. And the staves shall be put into the rings, and the staves shall be upon the 2 sides of the altar to bear it. Y las varas se meterán por los anillos, y estarán aquellas varas a ambos lados del altar cuando sea llevado. Hollow with boards shalt thou make it, as it was shewed thee in the mount, so shall they make it. Lo harás hueco de tablas, de la manera que te fue mostrado en el monte, así lo harás. And thou shalt make the count of the tabernacle. For the south side southward there shall be hangings for the court of fine twined linen of 100 cubits long for one side. Asimismo harás el atrio del tabernáculo al lado meridional al sur,
tendrá el atrio cortinas de lino torcido de 100 codos de longitud para un lado, and the 20 pillars thereof, and their 20 sockets shall be of brass. The hooks of the pillars and their fillets shall be of silver. Sus 20 columnas y sus 20 basas serán de bronce, los capiteles de las columnas y sus molduras de plata. And likewise for the north side, in length there shall be hangings of 100 cubits long, and his 20 pillars and their 20 sockets of brass, the hooks of the pillars and their fillets of silver. De la misma manera al lado del norte habrá a lo largo cortinas de 100 codos de longitud y sus 20 columnas con sus 20 basas de bronce, los capiteles de sus columnas y sus molduras de plata. And for the breadth of the court on the west side shall be hangings of 50 cubits, their pillars 10, and their sockets 10. El ancho del atrio del lado occidental tendrá cortinas de 50 codos, sus columnas 10, con sus 10 basas. And the breadth of the court on the east side eastward shall be 50 cubits. Y en el ancho del atrio por el lado del oriente al este habrá 50 codos. The hangings of one side of the gate shall be 15 cubits, their pillars 3, and their sockets 3. Las cortinas a un lado de la entrada serán de 15 codos, sus columnas 3, con sus 3 basas. And on the other side shall be hangings 15 cubits, their pillars 3, and their sockets 3. Y al otro lado 15 codos de cortinas, sus columnas 3, con sus 3 basas. And for the gate of the court shall be an hanging of 20 cubits, of blue and purple and scarlet and fine twined linen, wrought with needlework, and their pillars shall be 4, and their sockets 4. Y para la puerta del atrio habrá una cortina de 20 codos de azul, púrpura y carmesí y lino torcido, de obra de recamador, sus columnas 4, con sus 4 basas. All the pillars round about the court shall be filleted with silver, their hooks shall be of silver, and their sockets of brass. Todas las columnas alrededor del atrio estarán ceñidas de plata, sus capiteles de plata y sus basas de bronce. The length of the court shall be 100 cubits, and the breadth 50 everywhere, and the height 5 cubits of fine twined linen, and their sockets of brass. La longitud del atrio será de 100 codos y la anchura 50 por un lado y 50 por el otro, y la altura de 5 codos, sus cortinas de lino torcido y sus basas de bronce. All the vessels of the tabernacle in all the service thereof, and all the pins thereof, and all the pins of the court shall be of brass. Todos los utensilios del tabernáculo en todo su servicio, y todas sus estacas, y todas las estacas del atrio serán de bronce. And thou shalt command the children of Israel that they bring thee pure olive oil, beaten, pure oil, olive, beaten for the light, to cause the lamp to burn always. Y mandarás a los hijos de Israel que te traigan aceite puro de olivas machacadas para el alumbrado, para hacer arder continuamente las lámparas. In the tabernacle of the congregation without the veil, which is before the testimony, Aaron and his sons shall order it from evening to morning before the Lord. It shall be a statute forever unto their generations on the behalf of the children of Israel. En el tabernáculo de reunión, afuera del velo que está delante del testimonio, las pondrá en orden Aarón y sus hijos para que ardan delante de Jehová desde la tarde hasta la mañana como estatuto perpetuo de los hijos de Israel por sus generaciones. Exodus 27. Éxodo 27. And take Exodus 28. Éxodo 28. And take thou unto thee Aaron thy brother, and his sons with him,
from among the children of Israel, that he may minister unto me in the priest's office, even Aaron, Nadab, and Abihu, Eleazar and Ithamar, Aaron's sons. Harás llegar delante de ti a Aarón tu hermano y a sus hijos consigo, de entre los hijos de Israel, para que sean mis sacerdotes, a Aarón y a Nadab, Abihu, Eleazar e Itamar, hijos de Aarón. And thou shalt make holy garments for Aaron thy brother for glory and for beauty. Y harás vestiduras sagradas a Aarón tu hermano para honra y hermosura. And thou shalt speak unto all that are wise-hearted, whom I have filled with the spirit of wisdom, that they may make Aaron's garments to consecrate him, that he may minister unto me in the priest office. Y tú hablarás a todos los sabios de corazón, a quienes yo he llenado de espíritu de sabiduría, para que hagan las vestiduras de Aarón, para consagrarle, para que sea mi sacerdote. And these are the garments which they shall make: a breastplate, and an ephod, and a robe, and a broidered coat, a mitre, and a girdle. And they shall make holy garments for Aaron thy brother and his sons, that he may minister unto me in the priest's office. Las vestiduras que harán son estas: el pectoral, el ephod, el manto, la túnica bordada, la mitra y el cinturón. Hagan pues las vestiduras sagradas para Aarón tu hermano y para sus hijos, para que sean mis sacerdotes. And they shall take gold and blue and purple and scarlet and fine linen. Tomarán oro, azul, púrpura, carmesí y lino torcido. And they shall make the ephod of gold, of blue, and of purple, of scarlet, and fine twined linen with cunning work. Y harán el ephod de oro, azul, púrpura, carmesí y lino torcido, de obra primorosa. It shall have the 2 shoulder pieces thereof joined at the 2 edges thereof, and so it shall be joined together. Tendrá 2 hombreras que se junten a sus 2 extremos, y así se juntará. And the curious girdle of the ephod which is upon it shall be of the same, according to the work thereof, even of gold, of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen. Y su cinto de obra primorosa que estará sobre él será de la misma obra, parte del mismo, de oro, azul, púrpura, carmesí y lino torcido. And thou shalt take 2 onyx stones, and grave on them the names of the children of Israel. Y tomarás 2 piedras de ónice, y grabarás en ellas los nombres de los hijos de Israel, 6 of their names on 1 stone, and the other 6 names on the rest on the other stone, according to their birth. 6 de sus nombres en una piedra, 6 de sus nombres en una piedra, y los otros 6 nombres en la otra piedra, conforme al orden de nacimiento de ellos, with the work of an engraver in stone, like the engravings of a signet. Shalt thou engrave the 2 stones with the names of the children of Israel. Thou shalt make them to be set in ouches of gold, de obra de grabador en piedra, como grabaduras de sello. Harás grabar las 2 piedras con los nombres de los hijos de Israel. Les harás alrededor engastes de oro. And thou shalt put the 2 stones upon the shoulders of the ephod for stones of memorial unto the children of Israel, and Aaron shall bear their names before the Lord upon his 2 shoulders for a memorial. Y pondrás las 2 piedras sobre las sombreras del ephod para piedras memoriales a los hijos de Israel, y Aarón llevará los nombres de ellos delante de Jehová sobre sus 2 hombros por memorial. And thou shalt make ouches of gold. Harás pues los engastes de oro, and 2 chains of pure gold at the ends, of wreathen work shalt thou make them, and fasten the wreathen chains to the ouches. Y 2 cordones de oro fino, los cuales harás en forma de trenza, y fijarás los cordones de forma de trenza en los engastes. And thou shalt make the breastplate of judgment with cunning work,
after the work of the ephod thou shalt make it. Of gold, of blue, and of purple, and of scarlet, and of fine twined linen shalt thou make it. Harás asimismo el pectoral del juicio de obra primorosa, lo harás conforme a la obra del ephod de oro, azul, púrpura, carmesí, y lino torcido. 4 square it shall be, being doubled. A span shall be the length thereof, and a span shall be the breadth thereof. Será cuadrado y doble, de un palmo de largo y un palmo de ancho. And thou shalt set in it settings of stones, even 4 rows of stones. The first row shall be a sardius, a topaz, and a carbuncle. This shall be the first row. Y lo llenarás de pedrería en 4 hileras de piedras, una hilera de una piedra sárdica, un topacio y un carbunclo. And the second row shall be an emerald, a sapphire, and a diamond. La segunda hilera una esmeralda, un zafiro, y un diamante. And the third row a ligure, an agate, and an amethyst. La tercera hilera un jacinto, una ágata, y una amatista. And the fourth row a beryl, and an onyx, and a jasper. They shall be set in gold in their enclosings. La cuarta hilera un berilo, un ónice, y un jaspe. Todas estarán montadas en engastes de oro. And the stones shall be with the names of the children of Israel, 12, according to their names, like the engravings of a signet. Every one with his name shall they be, according to the 12 tribes. Y las piedras serán según los nombres de los hijos de Israel, 12 según sus nombres, como grabaduras de sello, cada una con su nombre, serán según las 12 tribus. And thou shalt make upon the breastplate chains at the ends of wreathen work of pure gold. Harás también en el pectoral cordones de hechura de trenzas de oro fino. And thou shalt make upon the breastplate 2 rings of gold, and shalt put the 2 rings on the 2 ends of the breastplate. Y harás en el pectoral 2 anillos de oro, los cuales pondrás a los 2 extremos del pectoral. And thou shalt put the 2 wreathen chains of gold in the 2 rings which are on the ends of the breastplate. Y fijarás los 2 cordones de oro en los 2 anillos a los 2 extremos del pectoral. And the other 2 ends of the 2 wreathen chains thou shalt fasten in the 2 ouches, and put them on the shoulder pieces of the ephod before it. Y pondrás los 2 extremos de los 2 cordones sobre los 2 engastes, y los fijarás a las sombreras del ephod en su parte delantera. And thou shalt make 2 rings of gold, and thou shalt put them upon the 2 ends of the breastplate in the border thereof, which is in the side of the ephod inward. Harás también los anillos de oro, los cuales pondrás a los 2 extremos del pectoral en su orilla que está al lado del ephod hacia adentro. And 2 other rings of gold thou shalt make, and shalt put them on the 2 sides of the ephod underneath, toward the forepart thereof, over against the other coupling thereof, above the curious girdle of the ephod. Harás asimismo los 2 anillos de oro, los cuales fijarás en la parte delantera de las 2 sombreras del ephod hacia abajo delante de su juntura sobre el cinto del ephod. And they shall bind the breastplate by the rings thereof unto the rings of the ephod with a lace of blue, that it may be above the curious girdle of the ephod, and that the breastplate be not loosed from the ephod. Y juntarán el pectoral por sus anillos a los 2 anillos del ephod con un cordón de azul, para que esté sobre el cinto del ephod, y no se separe el pectoral del ephod. And Aaron shall bear the names of the children of Israel in the breastplate of judgment upon his heart, when he goeth in unto the holy place for a memorial before the Lord continually. Y llevará Aarón los nombres de los hijos de Israel en el pectoral del juicio sobre su corazón,
cuando entre en el santuario por memorial delante de Jehová continuamente. And thou shalt put in the breastplate of judgment, the Urim and the Thummim, and they shall be upon Aaron's heart, when he goeth in before the Lord. And Aaron shall bear the judgment of the children of Israel upon his heart before the Lord continually. Y pondrás en el pectoral del juicio Urim y Thummim, para que estén sobre el corazón de Aarón cuando entre delante de Jehová, y llevará siempre Aarón el juicio de los hijos de Israel sobre su corazón delante de Jehová. And thou shalt make the robe of the ephod olive blue. Harás el manto del ephod todo de azul, and there shall be an hole in the top of it, in the midst thereof. It shall have a binding of woven work round about the whole of it, as it were the whole of an habergeon, that it be not rent. Or habergeon, that it be not rent. Y en medio de él por arriba habrá una abertura, la cual tendrá un borde alrededor de obra tejida, como el cuello de un coselete, para que no se rompa. And beneath upon the hem of it thou shalt make pomegranates of blue and of purple and of scarlet round about the hem thereof, and bells of gold between them round about. Y en sus orlas harás granadas de azul, púrpura y carmesí alrededor, y entre ellas campanillas de oro alrededor. A golden bell and a pomegranate, a golden bell and a pomegranate upon the hem of the robe round about. Un campanilla de oro y una granada, otra campanilla de oro y otra granada, en toda la orla del manto alrededor. And it shall be upon Aaron to minister, and his sound shall be heard when he goeth in unto the holy place before the Lord, and when he cometh out, that he die not. Y estará sobre Aarón cuando ministre, y se oirá su sonido cuando él entre en el santuario delante de Jehová, y cuando salga, para que no muera. And thou shalt make a plate of pure gold, and grave upon it, like the engravings of a signet, holiness to the Lord. Harás además una lámina de oro fino, y grabarás en ella como grabadura de sello, santidad a Jehová. And thou shalt put it on a blue lace, that it may be upon the mitre, upon the forefront of the mitre it shall be. Y la pondrás con un cordón de azul, y estará sobre la mitra, por la parte delantera de la mitra estará, and it shall be upon Aaron's forehead, that Aaron may bear the iniquity of the holy things, which the children of Israel shall hallow in all their holy gifts. And it shall be always upon his forehead, that they may be accepted before the Lord. Y estará sobre la frente de Aarón, y llevará Aarón las faltas cometidas en todas las cosas santas, que los hijos de Israel hubieren consagrado en todas sus santas ofrendas, y sobre su frente estará continuamente, para que obtengan gracia delante de Jehová. And thou shalt embroider the coat of fine linen, and thou shalt make the mitre of fine linen, and thou shalt make the girdle of needlework. Y bordarás una túnica de lino, y harás una mitra de lino. Harás también un cinto de obra de recamador. And for Aaron's sons thou shalt make coats, and thou shalt make for them girdles, and bonnets shalt thou make for them for glory and for beauty. Y para los hijos de Aarón harás túnicas, también les harás cintos, y les harás tiaras para honra y hermosura. And thou shalt put them upon Aaron thy brother, and his sons with him, and shalt anoint them, and consecrate them, and sanctify them, that they may minister unto me in the priest office. Y con ellos vestirás a Aarón tu hermano, y a sus hijos con él, y los ungirás, y los consagrarás, y santificarás, para que sean mis sacerdotes. And thou shalt make them linen breeches to cover their nakedness, from the loins even unto the thighs they shall reach. Y les harás calzoncillos de lino para cubrir su desnudez, serán desde los lomos hasta los muslos.
And they shall be upon Aaron and upon his sons, when they come in unto the tabernacle of the congregation, or when they come near unto the altar to minister to the holy place, that they bear not iniquity and die. It shall be a statute forever unto him and his seed after him. Y estarán sobre Aarón y sobre sus hijos cuando entren en el tabernáculo de reunión o cuando se acerquen al altar para servir en el santuario, para que no lleven pecado y mueran. Es estatuto perpetuo para él y para su descendencia después de él. Exodus 28. Exodus 28. Éxodo 29. Exodus 29. And this is the thing that thou shalt do unto them to hallow them, to minister unto me in the priest's office. Take 1 young bullock and 2 rams without blemish. Esto es lo que les harás para consagrarlos para que sean mis sacerdotes. Toma un becerro de la vacada y 2 carneros sin defecto. And unleavened bread, and cakes unleavened, tempered with oil, and wafers unleavened, anointed with oil. Of wheaten flour shalt thou make them. Y panes sin levadura, y tortas sin levadura, amasadas con aceite, y hojaldres sin levadura, untadas con aceite, las harás de flor de harina de trigo. And thou shalt put them into 1 basket, and bring them in the basket, with the bullock and the 2 rams. Y las pondrás en un canastillo, y en el canastillo las ofrecerás con el becerro y los 2 carneros. And Aaron and his sons thou shalt bring unto the door of the tabernacle of the congregation, and shalt wash them with water. Y llevarás a Aarón y a sus hijos a la puerta del tabernáculo de reunión, y los lavarás con agua. And thou shalt take the garments, and put upon Aaron the coat, and the robe of the ephod, and the breastplate, and gird him with the curious girdle of the ephod. Y tomarás las vestiduras, y vestirás a Aarón la túnica, el manto del ephod, el ephod y el pectoral, y le ceñirás con el cinto del ephod. And thou shalt put the mitre upon his head, and put the holy crown upon the mitre. Y pondrás la mitra sobre su cabeza, y sobre la mitra pondrás la diadema santa. Then shalt thou take the anointing oil, and pour it upon his head, and anoint him. Luego tomarás el aceite de la unción, y lo derramarás sobre su cabeza, y le ungirás. And thou shalt bring his sons, and put coats upon them. Y harás que se acerquen sus hijos, y les vestirás las túnicas. And thou shalt gird them with girdles, Aaron and his sons, and put the bonnets on them, and the priest's office shall be theirs for a perpetual statute. And thou shalt consecrate Aaron and his sons. Les ceñirás el cinto a Aarón y a sus hijos, y les atarás las tiaras, y tendrán el sacerdocio por derecho perpetuo. Así consagrarás a Aarón y a sus hijos. And thou shalt cause a bullock to be brought before the tabernacle of the congregation, and Aaron and his sons shall put their hands upon the head of the bullock. Después llevarás el becerro delante del tabernáculo de reunión, y Aarón y sus hijos pondrán sus manos sobre la cabeza del becerro. And thou shalt kill the bullock before the Lord by the door of the tabernacle of the congregation. Y matarás el becerro delante de Jehová a la puerta del tabernáculo de reunión. And thou shalt take of the blood of the bullock, and put it upon the horns of the altar with thy finger, and pour all the blood beside the bottom of the altar. Y de la sangre del becerro tomarás, y pondrás sobre los cuernos del altar con tu dedo, y derramarás toda la demás sangre al pie del altar. And thou shalt take all the fat that covereth the inwards, and the caul that is above the liver, and the 2 kidneys, and the fat that is upon them, and burn them upon the altar. Tomarás también toda la grosura
que cubre los intestinos, la grosura de sobre el hígado, los 2 riñones, y la grosura que está sobre ellos, y lo quemarás sobre el altar. But the flesh of the bullock, and his skin, and his dung, shalt thou burn with fire without the camp. It is a sin offering. Pero la carne del becerro, y su piel, y su estiércol, los quemarás a fuego fuera del campamento, es ofrenda por el pecado. Thou shalt also take 1 ram, and Aaron and his sons shall put their hands upon the heads of the ram. Asimismo tomarás uno de los carneros, y Aarón y sus hijos pondrán sus manos sobre la cabeza del carnero. And thou shalt slay the ram, and thou shalt take his blood, and sprinkle it round about upon the altar. Y matarás el carnero, y con su sangre rociarás sobre el altar alrededor. And thou shalt cut the ram in pieces, and wash the inwards of him, and his legs, and put them unto his pieces, and unto his head. Cortarás el carnero en pedazos, y lavarás sus intestinos y sus piernas, y las pondrás sobre sus trozos y sobre su cabeza. And thou shalt burn the whole ram upon the altar. It is a burnt offering unto the Lord. It is a sweet savor, an offering made by fire unto the Lord. Y quemarás todo el carnero sobre el altar, es holocausto de olor grato para Jehová, es ofrenda quemada a Jehová. And thou shalt take the other ram, and Aaron and his sons shall put their hands upon the head of the ram. Tomarás luego el otro carnero, y Aarón y sus hijos pondrán sus manos sobre la cabeza del carnero. Then shalt thou kill the ram, and take of his blood, and put it upon the tip of the right ear of Aaron, and upon the tip of the right ear of his sons, and upon the thumb of their right hand, and upon the great toe of their right foot, and sprinkle the blood upon the altar round about. Y matarás el carnero, y tomarás de su sangre, y la pondrás sobre el lóbulo de la oreja derecha de Aarón, sobre el lóbulo de la oreja de sus hijos, sobre el dedo pulgar de las manos derechas de ellos, y sobre el dedo pulgar de los pies derechos de ellos, y rociarás la sangre sobre el altar alrededor. And thou shalt take of the blood that is upon the altar, and of the anointing oil, and sprinkle it upon Aaron, and upon his garments, and upon his sons, and upon the garments of his sons with him. And he shall be hallowed, and his garments, and his sons' garments with him. Y con la sangre que estará sobre el altar y el aceite de la unción rociarás sobre Aarón, sobre sus vestiduras, sobre sus hijos, y sobre las vestiduras de estos, y él será santificado, y sus vestiduras, y sus hijos, y las vestiduras de sus hijos con él. And thou shalt take of the ram the fat and the rump, and the fat that covereth the inwards, and the caul above the liver, and the 2 kidneys, and the fat that is upon them, and the right shoulder, for it is a ram of consecration. Luego tomarás del carnero la grosura y la cola, y la grosura que cubre los intestinos, y la grosura del hígado, y los 2 riñones, y la grosura que está sobre ellos, y la espaldilla derecha, porque es carnero de consagración. And 1 loaf of bread, and 1 cake of oiled bread, and 1 wafer out of the basket of the unleavened bread that is before the Lord. También una torta grande de pan, y una torta de pan de aceite, y una hojaldre del canastillo de los panes sin levadura presentado a Jehová. And thou shalt put all in the hands of Aaron, and in the hands of his sons, and shalt wave them for a wave offering before the Lord. Y lo pondrás todo en las manos de Aarón y en las manos de sus hijos, y lo mecerás como ofrenda mecida delante de Jehová.
And thou shalt receive them of their hands, and burn them upon the altar for a burnt offering, for a sweet savor before the Lord. It is an offering made by fire unto the Lord. Después lo tomarás de sus manos y lo harás arder en el altar sobre el holocausto, por olor grato delante de Jehová. Es ofrenda encendida a Jehová. And thou shalt take the breast of the ram of Aaron's consecration, and wave it for a wave offering before the Lord, and it shall be thy part. Y tomarás el pecho del carnero de las consagraciones que es de Aarón, y lo mecerás por ofrenda mecida delante de Jehová, y será porción tuya. And thou shalt sanctify the breast of the wave offering, and the shoulder of the heave offering, which is waved, and which is heaved up, of the ram of the consecration, even of that which is for Aaron, and of that which is for his sons. Y apartarás el pecho de la ofrenda mecida y la espaldilla de la ofrenda elevada, lo que fue mecido y lo que fue elevado del carnero de las consagraciones de Aarón y de sus hijos. And it shall be Aaron's and his sons by a statute forever from the children of Israel. For it is an heave offering, and it shall be an heave offering from the children of Israel, of the sacrifice of their peace offerings, even their heave offering unto the Lord. Y será para Aarón y para sus hijos como estatuto perpetuo para los hijos de Israel. Porque es ofrenda elevada, y será una ofrenda elevada de los hijos de Israel, de sus sacrificios de paz, porción de ellos elevada en ofrenda a Jehová. And the holy garments of Aaron shall be his sons after him, to be anointed therein, and to be consecrated in them. Y las vestiduras santas que son de Aarón serán de sus hijos después de él, para ser ungidos en ellas, y para ser en ellas consagrados. And that son that is priest in his stead shall put them on 7 days, when he cometh into the tabernacle of the congregation to minister in the holy place. Por 7 días las vestirá el que de sus hijos tome su lugar como sacerdote cuando venga al tabernáculo de reunión para servir en el santuario. And thou shalt take the ram of the consecration, and seethe his flesh in the holy place. Y tomarás el carnero de las consagraciones, y cocerás su carne en lugar santo. And Aaron and his sons shall eat the flesh of the ram, and the bread that is in the basket by the door of the tabernacle of the congregation. Y Aarón y sus hijos comerán la carne del carnero y el pan que estará en el canastillo a la puerta del tabernáculo de reunión. And they shall eat those things wherewith the atonement was made, to consecrate and to sanctify them. But a stranger shall not eat thereof, because they are holy. Y comerán aquellas cosas con las cuales se hizo expiación, para llenar sus manos para consagrarlos, mas el extraño no las comerá, porque son santas. And if aught of the flesh of the consecrations or of the bread remain unto the morning, then thou shalt burn the remainder with fire. It shall not be eaten, because it is holy. Y si sobrare hasta la mañana algo de la carne de las consagraciones y del pan, quemarás al fuego lo que hubiere sobrado, no se comerá, porque es cosa santa. And thus shalt thou do unto Aaron and to his sons, according to all things which I have commanded thee. 7 days shalt thou consecrate them. Así pues harás a Aarón y a sus hijos conforme a todo lo que yo te he mandado. Por 7 días los consagrarás. And thou shalt offer every day a bullock for a sin offering for atonement. And thou shalt cleanse the altar when thou hast made an atonement for it, and thou shalt anoint it to sanctify it. Cada día ofrecerás el becerro del sacrificio por el pecado para las expiaciones, y purificarás el altar
Cuando hagas expiación por él, y lo ungirás para santificarlo. 7 days thou shalt make an atonement for the altar, and sanctify it, and it shall be an altar most holy. Whatsoever toucheth the altar shall be holy. Por 7 días harás expiación por el altar, y lo santificarás, y será un altar santísimo. Cualquiera cosa que tocaré el altar será santificada. Now this is that which thou shalt offer upon the altar. Two lambs of the first year day by day continually. 2 lambs of the first year day by day continually. Esto es lo que ofrecerás sobre el altar, 2 corderos de un año cada día continuamente. The one lamb thou shalt offer in the morning, and the other lamb thou shalt offer at even. Ofrecerás uno de los corderos por la mañana, y el otro cordero ofrecerás a la caída de la tarde. And with the one lamb 1/10 deal of flour mingled with the 4th part of an hin of beaten oil, and the 4th part of an hin of wine for a drink offering. Además, con cada cordero una décima parte de una efa de flor de harina amasada con la 4ª parte de un hin de aceite de olivas machacadas, y para la libación la 4ª parte de un hin de vino. And the other lamb thou shalt offer at even, and shalt do thereto according to the meat offering of the morning, and according to the drink offering thereof, for a sweet savor, an offering made by fire unto the Lord. Y ofrecerás el otro cordero a la caída de la tarde, haciendo conforme a la ofrenda de la mañana, y conforme a su libación en olor grato, ofrenda encendida a Jehová. This shall be a continual burnt offering throughout your generations at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, where I will meet you to speak there unto thee. Esto será el holocausto continuo por vuestras generaciones a la puerta del tabernáculo de reunión delante de Jehová, en el cual me reuniré con vosotros para hablaros allí. And there I will meet with the children of Israel, and the tabernacle shall be sanctified by my glory. Allí me reuniré con los hijos de Israel, y el lugar será santificado con mi gloria. And I will sanctify the tabernacle of the congregation and the altar, and the altar. I will sanctify also both Aaron and his sons to minister to me in the priest office. Y santificaré el tabernáculo de reunión y el altar. Santificaré asimismo a Aarón y a sus hijos para que sean mis sacerdotes. And I will dwell among the children of Israel, and will be their God. Y habitaré entre los hijos de Israel, y seré sus Dios. Y seré su Dios. And they shall know that I am the Lord their God, that brought them forth out of the land of Egypt, that I may dwell among them. I am the Lord their God. Y conocerán que yo soy Jehová su Dios, que los saqué de la tierra de Egipto, para habitar en medio de ellos. Yo, Jehová su Dios. Exodus 29. Éxodo 29. Exodus 30, Éxodo 30. And thou shalt make an altar to burn incense upon. And thou shalt make an altar to burn incense upon. Of shittim wood shalt thou make it. Harás asimismo un altar para quemar el incienso, de madera de acacia lo harás. A cubit shall be the length thereof, and a cubit the breadth thereof. 4 shall it be, and 2 cubits shall be the height thereof. The horns thereof shall be of the same. Su longitud será de un codo, y su anchura de un codo será cuadrado, y su altura de 2 codos, y sus cuernos serán parte del mismo.
And thou shalt overlay it with pure gold, the top thereof, and the sides thereof, round about, and the horns thereof, and thou shalt make unto it a crown of gold round about. Y lo cubrirás de oro puro, su cubierta, sus paredes en derredor, y sus cuernos, y le harás en derredor una cornisa de oro. And 2 golden rings shalt thou make to it under the crown of it, by the 2 corners thereof. Upon the 2 sides of it shalt thou make it, and they shall be for places for the staves to bear it withal. Le harás también 2 anillos de oro debajo de su cornisa a sus 2 esquinas a ambos lados suyos, para meter las varas con que será llevado. And thou shalt make the staves of shittim wood, and overlay them with gold. Harás las varas de madera de acacia, y las cubrirás de oro. And thou shalt put it before the veil that is by the ark of the testimony, before the mercy seat that is over the testimony, where I will meet with thee. Y lo pondrás delante del velo que está junto al arca del testimonio, delante del propiciatorio que está sobre el testimonio, donde me encontraré contigo. And Aaron shall burn thereon sweet incense every morning. When he dresseth the lamps, he shall burn incense upon it. Y Aarón quemará incienso aromático sobre él. Cada mañana cuando aliste las lámparas lo quemará. And when Aaron lighteth the lamps at even, he shall burn incense upon it, a perpetual incense before the Lord throughout your generations. Y cuando Aarón encienda las lámparas al anochecer, quemará el incienso, rito perpetuo delante de Jehová por vuestras generaciones. Ye shall offer no strange incense thereon, nor burnt sacrifice, nor meat offering, neither shall ye pour drink offering thereon. No ofreceréis sobre el incienso extraño, ni holocausto, ni ofrenda, ni tampoco derramaréis sobre el libación. And Aaron shall make an atonement upon the horns of it once in a year with the blood of the sin offering of atonements. Once in the year shall he make atonement upon it throughout your generations. It is most holy unto the Lord. Y sobre sus cuernos hará Aarón expiación una vez en el año con la sangre del sacrificio por el pecado para expiación. Una vez en el año hará expiación sobre él por vuestras generaciones, será muy santo a Jehová. And the Lord spake unto Moses, saying, Habló también Jehová a Moisés, diciendo, When thou takest the sum of the children of Israel after their number, then shall they give every man a ransom for his soul unto the Lord, when thou numberest them, that there be no plague among them, when thou numberest them. Cuando tomes el número de los hijos de Israel conforme a la cuenta de ellos, cada uno dará a Jehová el rescate de su persona cuando los cuentes, para que no haya en ellos mortandad cuando los hayas contado. This they shall give every one that passeth among them that are numbered, half a shekel after the shekel of the sanctuary. A shekel is 20 gerahs, and half shekel shall be the offering of the Lord. Esto dará todo aquel que sea contado medio ciclo conforme al ciclo del santuario. El ciclo es de 20 gerahs. La mitad de un ciclo será la ofrenda a Jehová. Every one that passeth among them that are numbered, from 20 years old and above, shall give an offering unto the Lord. Todo el que sea contado de 20 años arriba dará la ofrenda a Jehová. The rich shall not give more, and the poor shall not give less than a half shekel, when they give an offering unto the Lord to make an atonement for your souls. Ni el rico aumentará, ni el pobre disminuirá del medio ciclo cuando dieren la ofrenda a Jehová para hacer expiación por vuestras personas. And thou shalt take the atonement money of the children of Israel,
and shalt appoint it for the service of the tabernacle of the congregation, that it may be a memorial unto the children of Israel before the Lord, to make an atonement for your souls. Y tomarás de los hijos de Israel el dinero de las expiaciones, y lo darás para el servicio del tabernáculo de reunión, y será por memorial a los hijos de Israel delante de Jehová, para hacer expiación por vuestras personas. And the Lord spake unto Moses, saying, Habló más Jehová a Moisés, diciendo, Thou shalt also make a laver of brass, and his foot also of brass, to wash withal. And thou shalt put it between the tabernacle of the congregation and the altar, and thou shalt put water therein. Harás también una fuente de bronce con su base de bronce para lavar, y la colocarás entre el tabernáculo de reunión y el altar, y pondrás en ella agua. For Aaron and his sons shall wash their hands and their feet thereat, y de ella se lavarán Aarón y sus hijos las manos y los pies, when they go into the tabernacle of the congregation. They shall wash with water, that they die not, or when they come near to the altar to minister to burnt offering made by fire unto the Lord. Cuando entren en el tabernáculo de reunión se lavarán con agua, para que no mueran, y cuando se acerquen al altar para ministrar, para quemar la ofrenda encendida para Jehová. So they shall wash their hands and their feet, that they die not, and it shall be a statute forever to them, even to him and to his seed throughout their generations. Se lavarán las manos y los pies, para que no mueran, y lo tendrán por estatuto perpetuo él y su descendencia por sus generaciones. Moreover, the Lord spake unto Moses, saying, Habló más Jehová a Moisés, diciendo, Take thou also unto thee principal spices, of pure myrrh 500 shekels, and of sweet cinnamon half so much, even 250 shekels, and of sweet calamus 250 shekels. Tomarás especias finas de mirra excelente, 500 ciclos, y de canela aromática, la mitad. Esto es 250 de cálamo aromático, 250, and of cassia 500 shekels, after the shekel of the sanctuary, and of oil, olive, and hin. De cassia 500 según el ciclo del santuario, y de aceite de olivas 1 hin. And thou shalt make it an oil of holy ointment, an ointment compound after the art of the apothecary. It shall be an holy anointing oil. Y harás de ello el aceite de la santa unción superior, ungüento según el arte del perfumador será el aceite de la unción santa. And thou shalt anoint the tabernacle of the congregation therewith, and the ark of the testimony. Con él ungirás el tabernáculo de reunión, el arca del testimonio, and the table and all his vessels, and the candlestick and his vessels, and the altar of incense, la mesa con todos sus utensilios, el candelero con todos sus utensilios, el altar del incienso, and the altar of burnt offering with all his vessels, and the laver and his foot, el altar del holocausto con todos sus utensilios, y la fuente y su base. And thou shalt sanctify them, that they may be most holy. Whatsoever toucheth them shall be holy. Así los consagrarás, y serán cosas santísimas. Todo lo que tocaré en ellos será santificado. And thou shalt anoint Aaron and his sons, and consecrate them, that they may minister unto me in the priest's office. Ungirás también a Aarón y a sus hijos, y los consagrarás, para que sean mis sacerdotes. And thou shalt speak unto the children of Israel, saying, This shall be an holy anointing oil unto me throughout your generations. Y hablarás a los hijos de Israel, diciendo,
Este será mi aceite de la santa unción por vuestras generaciones. Upon man's flesh shall it not be poured, neither shall you make any other like it. After the composition of it, it is holy, and it shall be holy unto you. Sobre carne de hombre no será derramado, ni haréis otro semejante, conforme a su composición, santo es, y por santo lo tendréis vosotros. Whosoever compoundeth any like it, or whosoever putteth any of it upon a stranger, shall even be cut off from his people. Cualquiera que compusiere ungüento semejante y que pusiere de él sobre extraño, será cortado de entre su pueblo. And the Lord said unto Moses, Take unto thee sweet spices, stacte, and onycha, and galbanum, these sweet spices with pure frankincense, of each shall there be a like weight. Dijo además Jehová a Moisés, Toma especias aromáticas, estacte y uña aromática y gálbano aromático e incienso puro, de todo en igual peso. And thou shalt make it a perfume, a confection after the art of the apothecary, tempered together, pure and holy. Y harás de ello el incienso un perfume según el arte del perfumador, bien mezclado, puro y santo. And thou shalt beat some of it very small, and put of it before the testimony in the tabernacle of the congregation, where I will meet with thee. It shall be unto you most holy. Y molerás parte de él en polvo fino, y lo pondrás delante del testimonio en el tabernáculo de reunión, donde yo me mostraré a ti, os será cosa santísima. And as for the perfume which thou shalt make, ye shall not make to yourselves according to the composition thereof, it shall be unto thee holy for the Lord. Como este incienso que harás, no os haréis, otro según su composición te será cosa sagrada para Jehová. Whoever shall make like unto that, to smell thereto, shall even be cut off from his people. Cualquiera que hiciere otro como este para olero, será cortado de entre su pueblo. Éxodo 30.